Pored prepunih kontejnera su nabacane i kante i kese sa prikupljenim smećem jer građani nemaju gde da ga odlažu. Najgora slika je ispred škole i ambulante u Gornjem Kuscu gde je i najveće sabirno mesto za komunalni otpad u tom mestu. Direktor tehničke škole Dragi Popović u Gornjem Kuscu Goran Denić kaže da situacija postaje vrlo ozbiljna jer se od proglašenja pandemije kontejneri više ne prazne, iako su građani svoje finansijske obaveze redovno izmirivali. Svi meštani ovog sela se suočavaju sa problemom. Imamo ovu vanrednu situaciju zbog koronavirusa, ali imamo i ovu situaciju da vidite kako je. Znači, komunalne službe koje treba da odnose smeće, one ne rade svoj posao. Ne znamo zašto, iako smo vidjeli da pre samo 2 dana radnik koji dostavlja račune za naplatu to što rade, on slobodno vrši svoj posao. A račune izmirujete? Naravno. Kao i svi meštani odavde. Znači, računi se blagovremeno izmiruju. Svakako utiče negativno ne samo na osnovnu školu, nego i uopšte na život ovih ljudi ovde. Kao što vidite, pored škole ovde nalazi se i ambulanta, a zdravstveni radnici sada rade uvećanim intenzitetom. Svakako ovo predstavlja sada jedan novi izvor zarade. Sa druge strane, potpredsednik opštine Novo Brdo, na čijoj se teritoriji nalazi Gornje Kusce, kaže da je lokalna samouprava blagovremeno kontaktirala regionalnog operatera za upravljanje otpadom kompaniju Ekohigijena i da je od jutros nastavljeno sa pražnjenjem kontejnera u mestima te opštine. Mi smo u razgovoru sa Ekohigijenom dogovorili da oni nastave po rasporedu kako su radili do sada, tako da će oni danas su već krenuli da rade po rasporedu, tako da sutra će ovde da svoj posao završe, zato što je po rasporedu utorak dan gde oni dolaze u Gornjem Kuscu i odnose smeće. Navode iz lokalne samouprave potvrdio je i menadžer Ekohigijene za Novo Brdo Naser Ibrahimi. Sad u ovoj zadnje vreme vi znate i sami da ovaj koronavirus sad i radnici su malo uplašeni i mi smo već uplašeni, znači ne možemo mi svaki nedelju i kako je red i raspored da dođemo na raspored da čistimo tako. Mi nismo mogli da dođemo iduću nedelju zato što mnogo je bio znači hladno i dosta je bili su ovako malo smo uzeli sami mi da malo budemo pažljivo. Sad od ovoj nedelje, pošto je znači malo lepo vreme, pošli smo znači da radimo po rasporedu kako je raspored. Evo danas smo imali Labijane, tamo gornji deo, sutra je raspored u Kuse, onda preko sutra u Koretište, u četvrtak je u Pasjak, u petak je gornji deo, znači Novo Brdo i Straža i tako. Znači od ove nedelje će bude po rasporedu. Ekohigijena, od kada su na snazi vanredne mere protiv širenja virusa korona na Kosovu, suočena je sa ogromnim problemima, ali i dugovima građana za odnošenje smeća iz prethodnog perioda. Tako, na primjer, samo Gornje Kusce duguje Ekohigijeni više od 21.000 evra, a čitava opština preko 200.000 evra, kažu u toj kompaniji. Poseban problem je u tome što je Novo Brdo opština sa 600 registrovanih porodica koje su socijalni slučajevi i nemaju odakle da podmiruju račune, a niko u njihovo ime ne prihvata odgovornost i finansijske obaveze za izvršene komunalne usluge. Dugovi ne potiču samo iz sredina, samo sa srpskom većinom i centralne kosovske institucije kasne sa plaćanjima, kaže Ibrahimi za Puls. Novo Brdo jedna je od teritorijalno najvećih opština na Kosovu sa 205.000 kvadratnih kilometara, ali je samo 7 osoba angažovano na odnošenju smeća i tek jedno dotrajalo vozilo za prikupljanje otpada.